Joto no lamchok sa wo aini channel dei khe Rajaha ni Khupo. Aini mung khe Dobin Chongpreng se Mizoram, Assam, Tripura, Manipur tongnai Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe, chung tini yo 97 no Mizoram ching yo Tripura hathái wo kha ye ma phaimo kau joto si ou. Are pho tini yo chung naiphi naising khe central sorkar bai khe ye agreement khemo nching yo joto zaga wo, joto zaga wo location ri yagmo wo khe ye naiphi nai khe. Akhe tini yo boro wo Bru resettlement khe yagmo khe cluster village hingmo ma jora wo pho no chung nouhthai rzaktham kari ye tongnaima chung si ou. Are phi pho tini yo chung naiphi naising khe, Kanchanpur sub division ni Asapara tongmo thai yo khe, tini yo 250 bara boro wo toing ya khe khe yagmo ni. Are phi pho no tini yo aro ni lugo proja rao khe aboro 250 khe maimo zaga wo tahak bau ri ye tongmai naima hing ye brang dabi khelai bai tong ou, sainglaipai ye tong ou. Kma hing khe tre zaga wo le tini Bongopha wo pho ongthou, Kalajari wo pho ongthou, khe Jogobondhu wo pho ongthou, akhe Hadukla wo pho no ongthou, akhe tre zaga wo pho no ongthou. Aboro zaga wo le nouhthai saisa kari pho tongmai ou, nouhthai rzaba kari pho tongmai ou, bandari ma rao wo pho ongthou. Akhe tini yo mami Asapara wo khe nouhthai rzaktham kari pho tongmai ya, ongmo ni kaukma se. Are bo ye boro wo chung kma mchi ya naima le. Boro pho no tini yo aboro tongmaimo dei khe ye, skang wo le tongmai ou hing samo se, tini yo khe tongmai ya khe ye. Nouhthai 250 bara tongmai ya khe yagmo ma se, skang wo le boro wo nouhthai rzaba pho no tongmaimo hing ye samo se. Abo se tini yo bodei khe ong ye tongmo ni baoh ye, aboro tongnai lugo proja rao khe, tini yo nouhthai rzaba, rzabroi. Chini SDM sir no phai tong ou, tini yo DC sir no tong ou. Nouhthai 250 le chung ro Asapara ma tong ha. Abo tre boro tong ye, ma tong ya khanai rao bangma tong phi ou. Abo rao bo panda wo, boro santumo khe phai ni tong ou, aro bo, SDM sir tong yo, tong ou chung nana. Good morning. आपको पता है कि आशापाड़ा में तो गवर्नमेंट ने, अब जब स्टार्ट हुआ, अभी बहुत सबसे लेट आशापाड़ा में रिसेटलमेंट स्टार्ट हुआ है। इसके अलावा बहुत सारी लोकेशन में, पहले पानी सागर में स्टार्ट हुआ, धलाई में स्टार्ट हुआ, आपको सारी लोकेशन के नाम पता ही होंगे। 12 लोकेशंस हैं जिसमें लोगों को, आप सबको जाने के लिए चॉइसेस दी गई। उस 12 में से आशापाड़ा भी एक है, बट आशापाड़ा में गवर्नमेंट ने 250 फैमिलीज को ही अप्रूव करा है, सिर्फ 250 फैमिलीज। और वो सब आपको शायद लॉटरी के बेसिस में वो करा है ना नाम। तो देखिए, उसमें लक है। देखिए, लाइफ में हर जगह लक होता है। 250 में अगर आपका नाम आया तो आपको यहाँ रहने को मिलेगा, नहीं तो आप सब लोगों को यहाँ से बाहर जाना है। और आपको कोई फोर्स नहीं कर रहा है कि आपको यहीं जाना है, या आप भादुकोलाव जाओ, या वेस्ट कालाजारी जाओ, भंडारी में जाओ, कोई फोर्स नहीं कर रहा है। आपके पास 12 लोकेशंस है, स्टार्टिंग से 12 लोकेशंस थी, उसमें से आपको एक चूज करनी है खुद से, ये फ्री will say आपको, कोई फोर्स नहीं कर रहा है आपको। बट यहाँ तो रहना अब इम्पॉसिबल है, गवर्नमेंट ने बिल्कुल मना करा है। सिर्फ 250 फैमिलीज ही यहाँ पे रहने को अप्रूव करी थी। 250 फैमिलीज में अगर आप लोगों का नाम नहीं है तो आपको दूसरी जगह जाना पड़ेगा। और देखिए, इस अग्रीमेंट में कितना रुपया मिलता है आपको, तो आप इसको जाने मत दीजिए। अभी इलेक्शंस आ रहे हैं, इलेक्शंस में तो, अभी इलेक्शन शुरू होने वाले हैं, आपको पता है, आप लोगों के पास वोटिंग राइट भी नहीं है अभी, क्योंकि अग्रीमेंट के हिसाब से उसी को वोट देने का अधिकार मिलेगा जो अपना घर बना के रिसेटल हो जाएगा। आप लोगों ने अभी तक जगह चूज नहीं करी है अपनी। आप आशापाड़ा बोल रहे हैं, बट आशापाड़ा में तो आप 250 से ज्यादा लोग रह नहीं पाएंगे। तो इसलिए आपको कहीं ना कहीं तो जाना पड़ेगा, ताकि आपको सारे मौलिक अधिकार जो हैं, आपको जितने fundamental rights India में हर सिटीजन को मिलते हैं, वो आप लोगों को भी मिले। तो इसलिए देखिए, आपको वैसे ही आप अग्रीमेंट में सोचिए, कितना रुपया मिलता है आपको। 1.5 लाख रुपया आपको घर बनाने के लिए मिलता है, 1.5 लाख टका। उसके अलावा घर बनाने के बाद 4 लाख टका आपको मिलता है, एक साल में, मतलब 2 साल के बाद एफडी जो आपके बैंक में जमा हो जाता है, 4 लाख टका मिलता है। तो 4 लाख और 1.5 लाख ही हो गया। इसके अलावा आपको हर मास 5,000 रुपये मिलेगा अगले 2 साल तक एक परिवार को। 5,000 लगा लीजिए, 1,20,000 रुपया ये हो गया। इसके अलावा आप जब भी ट्रांसपोर्ट करेंगे, आपको ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट मिलेगा। आपको अगर किसी और लोकेशन में जाना है, वेस्ट कालाजारी जाना है, अंबासा जाना है, सिलाछरा जाना है, उल्टा छरा जाना है, अलग अलग लोकेशन में आपको कोई भी खर्चा उठाने की जरूरत नहीं है। पूरा गाड़ी का भाड़ा सरकार देती है, आपको बस अरेंज करके देती है। तो आपको गाड़ी का भाड़ा लगा लीजिए कितना, 10 Thanngnaima se boidesi yo thanngnai tong khe, abo le thanngnai de aini baoh wo le. Acha, nini bwsa? Aini bsa boro tong, aini bsa khe ro mung ka tong, aini mung ka ya, o, ang khe Silasora wo thanng na bo o. Khna wo tora de, sitsa somoi ra de. Hing khe, DC sir nung Agartala no nung ro chakri la phai ye, nung sangchouh tong phai ou. Nini poribar la ro Agartala se tong koi nung uchih thanngphi nai se koi ne nung pho. Abo dei ongmo dei chung pho chini bsa, chini achaimo chung pho zaga krungha wo tong chu ou. Abo bai no chung Mizoram pho thanngmai ya. Zaga krungha wo tong ya, chung khatungmo no tong ya, yang thing yo se chung Mizoram thanngmai ya le. Ang khe abo dei ongnaima wo, tabo chini SDM sir pho, bung boidesi ni ro bung keha se tongphai ou ne. Bo se bini poribar la ro tong ma pha le. Khaima khe bo aro poribar tong thi thanngphi nai se. Ang bai je chung khatungmo chung pho chung poribar tongnaima, chini bsa pto jati bongso tongnaima bo ye thanngmai ya se bo. Chini bsa rao tong khe ba. Aini bsa se chrai thaoh se ka tong aro Asapara wo. Tre se ka ya khe ongnaima no abo le, joto sbo bodei tong se bo thanngmai ya tong. Hing khe central wo agreement khe ma le 250 poribar tongnaima le kroi chini. 500 poribar, 1000 poribar tongnaima se. Mami ro Asapara le 250 chouh poribar ongphi. Mpha tong thing bsa tongmai ya khe, ang bai bo le khatungmai ya khe. Ang bai ya chari ya pho tong di, chung le thanngmai ya chung ha. Thanngmai ya chung ha, chung ha. Ani Silachora thanngkha. Silachora thanngmani pore nono sorkar nini bwsa oro tongo. Nwng nini bwsa malainani phaimaya, jemon ang, ang nok ongkho Agartala, ang sao no, ang sao no, Agartala ang nok tongo. Ang je somoi ani chuti mane ani bondo wngnai ang thanai Agartala. Nwng bo nwng Silachora tong di, nwng je somoi ichha wngnai oro phai di, nini bwsa ni logi bo phai malai phai di. Tao nwng nainang di sir, ang nini kau taiso de o, aini bsula. Aya khosning doka tam tam bwsa tongphai nai no, bera ya ang thanai. Tma dukho bai thanai ang. Aini dukho la si ong pho siyang nai mano. Bo le, Isor pho boinai ya hing ma chou. Chung bodei nai mano khatung khe chung Mizoram pho pah thanngmai aro chung Tripura wo agreement khe tong pho nang ya. Khe 500 poribar chung tongnaima ye agreement sa ye le tong ou tong ou central wo. Ongnaima tongma 250 ongphi. Sung di, chini houhgra rao no sung di. Tong ou. Joto no khakchang wo aini joto so nai ye tongnai, nang tre buskang wo video kta mai so nai ba panda wo Rajaha ni Khupo channel bai khe nang krung ye tong.